kubain asa balitang mapagabin na tumudal husitanduan arimu magabi molo olo hamu masih pauloloan asa pinatikon hujur maina tuto pinitapian tu dia hamu mengalahka tu sima dapotan parsaulian saha masulu satu batean beleng mahita mangulu saha matu parhorasan saha matu panggabian ulusok kami mauluson mangulusi anak mangulusi boru mangulusi pahoppu monitori hamu horas mak horas. Jadi tu bapak tua nama Muse, bapak Natalius Pasaribu, ilopik mak, isorpik mak. Jadi mau lihat mai itu hata sisa ada hata mate pasu-pasu ya teh. Jadi lasroha nami mamereka muna. Alahu berek kami kompak doha muna namar hamarangi dohot namari boto. Marhite-hite ima las ditangho debatama tanyang ta asa sisa ada las diroha muna. Ima dia bang muna dohot dilai muna on dina pacongsong persari peon nasida. Asa dohono mak tuha muna berenami doho ibe berenami asa balitang mapagabi natina botawan ari muna do gabi ala olo do hamuna takas marsi pauloloan padua hali oma muse pinatiko kuduruma di topi ni tapian tu dia hamu mangalaka mangaluluyakan ari koti saya tu sima dapota persaulian saha solu saha matubotian tinogu tu tigaras lileng mahita mangulun satu panggabian hut di pasu-pasu Tuhan. Matutu. Gabi majalah horas.